Jakobsen anillutillu. Nummer 5, Lars Erik Reimer. Nummer 7, Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittussanngorparput. Allagartamik aatsaaginnaq takutinneqartutut Nallunnguarmiut arsaattuminnik taarsiipput. Lars Erik Reimer Kunuuteeraq Isaksenimit taarserneqarpoq. Taavalu aamma Nick Reimer Markus Jensenimit taarserneqarluni. Taamatuttaarlu Nallunnguarmiut målimiittuat Gabriel Petersen Aputsiaq Jakobsenimit taarserneqarpoq. Tassa Aputsiaq aamma tassa inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna peqataangaartuuvoq. Aputsiaq Jakobsen 16-iinnarnik ukioqarpoq. Aamma qularnanngilaq siunissami ateq tusartualigassarput. Suu. Inuusuttuararpassuupput. Taavalu immaqa misilittagartoortai aamma aatsaat qassinik ukioqarlutik. Tassami Nallunnguarmiut angajullersaat 30-nik ukioqarpoq. Suu. Tassa uku sinneri eqqarsaatigivakka marlulissat soorlu aatsaat 20 sinnilaarlugit ukioqarpoq. Immaqa 23-kkunniissimassapput. Suu. 23-liissapput. Suu. Markus Jensen. Kingumut tunniullugu qeqqanooriarneqartoq. Kussammiunit siulliuffigineqartoq Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Kunuuteeraq Isaksenimut, Kunuuteeraq Isaksen. Qeqqanoorivoq Jan Jensen. Angutinnguaq Petersen eqquinnavillugu nangillualaavikkaluarpaa Jan Jensenip. Teqeqquaninngaanniit Nallunnguarmiut qeqqanoorusussanngorput. Takannalu Markus Jensen arsaq inississinnarlugu qeqqanooriniassalluni piareersarpoq. Kaali Lund Mathiussenip iserteriagaa Kussammiunit siulliuffigineqarpoq. Alapa Thorning maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Alapa tunisassarsiorpoq Kim Løvstrømimut, Alapamut uterteqqillugu. Alapali arsaarneqatsiareerluni Kim Løvstrømimut tunniussivoq. Arsaq Nallunnguarmiunit anisinneqarmat Kussak ilummut nalutsisussanngorluni. Tassa muminnissaq sioqqullugu eqqaatsiarpagut ukua ilaqutariit Sandgrenikkut aamma Brunokkut Carl Lewisilu qatanngutigeeriaramik. Taava kinguarsimasunik arsartoq Jens Erik Sandgren Brunokkut illoqarivaat, avannaamiutoorlugu illortaarivaat. Soorluuna ila ukiut tulliuttuni Nallunnguakkut immaqa semifinalikkut angugaat takullattaartarumaarigut, imaat arsartui pisoqartarneratut ila ilinniariartarput inuusuttut amerlasuut. Tamakkua amerlavallaanngippata Ilulissarmiuneerrappata. Soorluuna siunissaq aamma qaammangaatsiartoq. Suu, aamma. Taava ukua peqataasut saniatigut aamma nalunngilarput suli inuusukaanik arsallaqqissunik suli sillimmateqareersut. Tassa U15-ini aamma arsartartut 15-liineqanngitsuni. Aamma taakkua takunikuuakka pikkorittorujussuupput arsalerillaqqittoq. Qallunaat taallugu Ungdomsakademi aamma ajunngitsorujussuulluni. Suu, tassa aamma klubbit ingerlalluartut ilisarnaatigisarpaat ila meeqqaniit suliniuteqarneq sorlaqartumik aallartikkaanni taanna nikalluunnagu ingerlatiinnaraanni ukiut ingerlaneranni angusassaq annertungaatsiartarpoq. Nalunngilarput B-67 Nuumminngaanneersoq meeqqaniit inersimasut tikillugit aamma. Suu. Annertuumik ukiut arlalissuit ingerlaneranni suliniuteqartartuusoq. Nimo Thomsen. Periarfissarsigaluarpoq. Tassa B-67 meeqqaniit aamma aallartittumik suliniuteqarluarnermigut arsaattut taarseraannerat pikkorissunik taarsartittarlugit ingerlaarput ukiut arlalinngortuni. Taava aamma nalunngilarput Nagdlunguarmiut aamma meeqqani inuusuttuaqqanilu suliniuteqarnerat aamma kinguneqarluariartulersoq. Nimo Thomsen. Qeqqanoorpoq. Jan Jensen, Markus Jensenimut. Markus Jensen. Isertitsivoq, Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu. Minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareersut mumereernermi Markus Jensen isertitsivoq. Nummer 9, Markus Jensen. Ippassaq mumereernermi sekundit 17-it ingerlariannginnartut Markus Jensen isertitsigami ullumikkut minutsit tallimangajassuit atorpai. Sivisuallaarpoq. Kussammiut arsaq. Tassa Kussammiut ajoraluartumik quliinnanngorput, kinguarsimasut ilaat Samuel Lange aamma ippigisaqarnini annertuneruleqqunagu aamma ajoraluartumik aniinnarallarpoq. Taamaattumik minutsit Nimo Thomsen qeqqanoorussalluni. Aammalu nummer 17-imik kiatilik Jens Erik Sandgreen. Markus Jensen. Saamiata tungaanut. Marco. Aappassaa. Aappassaa makku. Marco makku. Tassa. Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq. Isilertoq ussersorfigigakku marloraassasoq eqqoriaallunga. Aap. Nammineq oqarfigaara målertarunnaarnikuugamiuk. Aap. 6 minutserujorujussuit atorpai marloraarluni. Suli isertitatik naammagerpasinnatik Markus Jensenip tunioraannissamik ilani oqaluuppaluppai. Suu. Aamma una unammineq målinik arlalinnik nikingaffiugaluartoq Nagdlunguarmiut aamma atorsinnaavaat tunioraateriaatsit unamminermi tulliuttuni atorsinnaasatik misilerarlugit soorlu siullermeerisaqattaarnerit imaluunniit arlaatigut tunioraannerit isertitseriarnissamut periarfissarsiornermi unamminermi tulliuttuni atorneqarsinnaasut misilerarnerinut atorsinnaalluarpaat. Suu. Tassa aamma misileraanerit ammaffiginerullugit uku målerniarsariinnavinnerit immaqa pisariaarutereerput. Aap. Qangali massakkut plussuttaneqqapput. Suli målerfigineqarnatik. Suli målmandiat Aputsiaq Jakobsen suli suliassinneqanngikkallarpoq. Suu. Taamaalluni Apup arsaq attutsiunnarsivaa. Jan Jensen, kingumukanneq, Bruno Sandgreen. Kunuutaaq Isaksen avammut Jens Erik Sandgreenimut, Jens Erik qeqqanoorunissamut qeqqanooruvoq. Aqqa Pavia siumukanneq. Jonas Hansen. Ataatariit. Kaali Lund Mathiussenimit siulliuffigineqarpoq. Tassa ukioq kingulleq Kaali Lund Mathiussen aamma årets spilleritut ukioq 2017 Ivikkani Ivigaasaqqani arsaannermi Qeqertarsuarmi årets spilleritut taaneqarpoq. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Sukkaq. Siulliuffigineqarlunili Karl Leanderimit, Karl Leanderip Kim Løvstrømimut, Kim Løvstrøm Søren Thorning Hansen, Jonas Hansen. Kingumukanneq tunniullugu. Jaqqa Grønvold. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut aajuna Nimo Thomsenip periarfissarsiorniarnera. Oqimaassutsimikkut assigiinngilaaramik. Suu. Kisianni takuarpoq qanoq uteriitsigisoq. Kussammiut periarfissarsioraluarlutik isumaqatigiinnerliornerit Nagdlunguaq arsartigoqqippaat. Carl Peter Strid. Carl Louis Sandgrenimut, Bruno Sandgren. Carl Louis. Nagdlunguarmiut aamma arsaattuminnik taarsiinissaminnut piareersartitsipput. Nukannguaq Petersen isertinneqassamaarpoq, kina taarserniarnerpaa, dommeri pangallakkaluarpoq. Tassa Kussammiuni aamma amigaataasorujussuuvoq ukioq kingulleq, pingaaruteqarluinnartoq ilaat immaqa naluneqassanngilaq Aqqalu Zeeb. Aap. Aamma peqataannginnami, aamma malunnaataangaatsiarpoq. Nagdlunguarmiuni maannakkut aniartorpoq. Iserlunilu nummer 18. Carl Peter Strid. Nukannguaq Petersen. Anivoq. Iserlunilu Carl Peter Strid. Isertinneqarlunilu Nukannguaq Petersen. Taakku piluit 8-0. Kussammiut ilummut nalutsereerlutik maannakkut ingerlaqqipput. Kim Løvstrøm. Siumut tunniuteriarneqartoq Bruno Sandgrenimit siulliuffigineqarpoq, Kussammiulli kingulliullutik arsaq attorsimavaat arsap aninnginnerani. Taamaattumik Nagdlunguarmiut maannakkut ilummut nalutsisussanngorlutik. Saammukanneq Kunuuteeraq Isaksen. Carl Louis Sandgren. Nukannguaq Petersen. Markus Jensenimut illuatungerpiaanut tunniuteriakkani iluatsinngilaa, arpattoq takoreeraluarpaa Jens Erik Sandgren. Soorluuna aamma Inooraq Svendsen Nagdlunguarmiuni isertinneqarniartoq, taamaassappat tassa taarsiisinnaanerit tamakkissapput. Nimo Thomsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli målspark. Tassa uku unammisut naammassippata unammissapput IT-79 Nuumminngaanniit aammalu Eqaluk 54. Imaat taakkunani aamma IT-79-ikkut ajugaagunik tassa. Ala. Kunuuteeraq Isaksenip iserteriagaa Angutinnguaq Petersenip tillullunga anisikkaa, teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut qeqqanoorussanngorput. Markus Jensen. Tassa eqqartorlugu una IT-79-ikkut immaqa oqaatigisinnaavarput ajugaasariaqarput ila. Aap. UB-83-ikkut taakkua 6 pointeqapput ila. UB-83 puljip aappaaniippoq. Aap, suu. Puljeqatigiinnginnamik taakku. Aajuku. Taakku allatut inissisimapput. Ja. Markus Jensen maannakkut periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugu. Kussammiut peeriagartik iluatsinngikkaat Jan Jensenip Kunuuteeraq Isaksenimut, Kunuuteeraq Isaksen isertitseriarpoq, isertillugulumi. Nuutsaaq Isaksen isertitsimmat Nagdlunguarmiut qulingiluaraarput, Kussak suli maannamut isertitsinngitsoq. Aajuna arriit sinnera takussavarput Jan Jensenip kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Nagdlunguamut inissilluarpaa. Isertitsivoq nummer 6, Kunuutaaq Isaksen. Kisianni aamma oqaatigisariaqarparput Angutinnguaq Petersen målmandiusartuugunik immaqa tinngivigisimassagaluarpaa aatsaaginnaq iserteriarneqartoq. Tassa ajoraluartumik inissisimaffinnik sungiusimanngisaminnik Kussammiut arsartui inissisimasariaqarlutik uani unamminermi pipput. Suu. Aammalu mumereernermi quliinnanngornikuullutik. Tassa ukunani misissulaarnerini imaat IT-79-ikkut una unammineq naammasseriarpat, naligiinneq naammagisinnaavaat, taamaallutik tuunngussapput. Ajorsassagunik suli K-33-kkut periarfissaqarput aamma. G-44-kkut. Tassa naligiinneq angusinnaagunikku semifinalimut tuunngorlutik ingerlaqqissapput IT-79-ikkut. B-67-ikkut uani pulje B-mi ajugaareeramik. Taamaallutik inissinngujoorput massakkut semifinalertussat. Suu, Eqaluk unamminerni siuliini angusarissaarpallaartanngimmat oqaatigereersinnaavarput IT-79 unamminermi tulliuttumi ajugaassangatinneqartutut inissisimasoq kisianni. Suu. Soorunami ajugaareerluni isertoqarsinnaanngilaq. Suu. Taamaattumik takoqqaarallartigu unammineq qanoq naammassiumaarnersoq. Inooraq Svendsen, Nagdlunguarmiut kinguarsimasuini inissinneqassannguatsiarluni maannakkut isernissaminut piareersartinneqarpoq. Naluara minutsit taamanna ingerlareersut Aputsiaq Jakobsenip Nagdlunguup målianiittuata isernermi kingorna arsaq attorneraa. Suu. Immaqa siuaqataasariaqassaaq attorniaruniuk. Ilaasaluunniit tunilaartarunikku. Aa, immaqa. Naamik. Bruno Sandgren, saamiata tungaanut. Kaali Lund Matthæussen. Aajuna aatsaat Bruno Sandgren. Tunioraaterujoorpoq aamma ikinnerugami Kussammiut. Suu. Kunuuteeraq. Arsaq attorneqarsimasoq Nagdlunguarmiut ussersoraluarput, kisianni dommeri sigganngilaq. Straffersimasuuppata Aputsiap arsaq attorniassagamiuk straffertitaasimassagaluarpoq. Nagdlunguarmiut tunioraapput. Tassa Kunuutaaq Isaksen. Kisianni aamma imatut nikassaasorinngilaq Kussakkunni. Aap. Taamatut paasineqassanngilaq, kisianni massakkut Kussakkut amigarlutillu immaqalu aamma qasulereersimassallutik. Unammineq 9-0-imik siuaqqasut Nagdlunguakkullu aamma arsaq paariinnaavillugu imatut. Soorlu saassutarineqaqqinnissaa ilimanarpallaanngitsoq. Aap. Suu, tassa Kussak unammersuarnerit aallartimmata pissanganartumik aallartikkaluarput, unamminermi siullermi Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq unammigamikku 3-1-imik siuaraluarlutik. Carl Louis Sandgren maannakkut aniartorpoq. Inooraq Svendsenilu maannakkut iserluni. Tassa muminnginnermi Kaassassummut arsarluangaatsiarput. Suu, aamma arsaq saassutarinnissaqattaarlutik. Isiginnaakkagut malillugit unammersuarnerit maanga killinneranni isertitsissutaasumik tunniussilernermi suliat maannamut kusanarnersarigunagaat Ittukusuk Isaksenip takutippaa Kaassassumut unamminerminni arlallit qaangiaasinnarlugit isertitsissutaasoq kusanaqisumik tunniukkamiuk. Taannassooq aamma amigaataavoq. Suu. Kisianni Ittukusuk kingullermik takugunanngivipparput, ukiut tulliuttuni suli ukioq inuusuttuaraannguuvoq, suli takusagissagunarsuarput ukiuni tulliuttuni. Tassa soorluuna eqqaamaniarlugu 2008-mi U18-ini unamminikuuarput, uagut B-67-iugallarat taamanikkut. Taamanikkut Aamuusilu marluullutik arsarneq aqoriortarpaat. Taamanili aamma pikkoringaatsiarpoq Ittukusuk. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, kinamita. Immaqa nammineq. Nimunngooq tigussava. Kussamik aajuna arriillisinnera takussavarput straffemik aalajangiineq. Nammineq sanava. Aap, arsaq eqqorunaraluarpaa uani arsaarseriartup. Suu. Kisianni aamma nutsuartikkami immaqa kiserngorussinnaagaluartoq. Nimo Thomsen, Angutinnguaq Petersenimut isertitseriassalluni takanna piareerpoq. Nimo Thomsen. Isertitami aappassaa. Isertitat siuliini imatut taama nilliaffiutigisumik nuannaarutaanut ajortut Nimop isertitai assorsuaq iligiinni nuannaarutaasarput, Nagdlunguaq taamaalilluni quleraarpoq. Kussak suli maannamut isertitsinngitsoq. Illuanut aallarniartuusaariarluni Angutinnguaq Petersen illuanoorteriavillugu taamatut nikeqqaaraluarpoq. Qularnaalluartumillu tassa Nimo Thomsenip isertippaa. Aqqa Pavia Rosing Inooraq Svendsenimit arsaarneqarpoq. Bruno Sandgreen. Avammut tunniullugu. Nukannguaq Petersen. Markus Jensenip. Arsaangajalluinnarpaa. Aap. Kunuuteeraq Isaksen, Jan Jensenilu ikioqatigiinneratigut. Ingerlatiinnavik iserteriaraluarpaa Nukannguaq Petersenip, Angutinnguaq Petersenilli ajornartorsiutiginagu tiguaa. Nuannissaaq taamatut marloraarluni angutini ilaarngaarnermi. Aap. Angutini inersimasuni. Suu. Kaali Lund Matthæussen. Avammut tunniullugu Jens Erik Sandgreen. Tassa qujanartumik taamatut siuaqqasoqartiginerani imatut ulorianartunik takussaasorinngilaq. Suu, aamma unammineq. Sakkortuuliortoqarnani. Suu, uneqattaarfiunngilaq. Suu. Kisianni. Aarit. Aap, Aputsiaq Jakobsen. Immaqa 20 minutsipajaat isersimareerluni imaluunniit muminnermi. Muminnermi. Muminnermi, suu. 30 minutsingajalluinnaat. Aamma attoqattaartupilussuanngorpaa. Ilaasa aamma ersaartaattarpaat. Suu. Nuannaralugu. Kisianni asuliinnaanavianngilaq Aputsiaq Jakobsenip angutini inersimasuni pissartanngorniuttuni. Suu. Målmandip aappaatut peqataatinneqarnera piukkunnassuseqarmat ilaatippaat. Saamiata tungaanut Markus Jensen. Kunuutaaq Isaksen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa uku unammisut imminnut unammersuartarnikooqaat aamma. Ilaana eqqaamavara. Suu. Ukioq 2000 pissartanngorniunnerit Qasigiannguani pimmata seqinnarassuuppata taanna Nagdlunguaq Kussallu taamani finalerput. Assorsuaq isiginnaartunut aammalu najuuteqataalluni puigunaatsorsinartumik taamanikkut Kussak Nagdlunguarlu nuannersorsuarmik imminnut unamminikuupput. Qasigiarmiut sungaartunik kiatilersuullugu inuppassuit taavalu aamma umiatsiat Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanut isiginnaarianik usillutik tikikaanikuummata aamma qorsorpaluttunik kiatilippassuit isiginnaartoraluit taamanikkut Nagdlunguaq Kussallu finalerput silagissuuppata taanna. Kunuutaaq Isaksen isertitseraluarpoq måli qulaallugit. Taanna oqaluttuaq naalaariarlugu. Suu. Taamani 2000-imi Nagdlunguakkut Kussallu finalemi unammereersut Sepp Piontek nunanut allanut unammisartutsinnut taamani sungiusaasuulluni Brian Thomsen arsallammattut toqqarpaa. Suu. Kikkut ajugaappat taamani? Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Ukiut arlalissuit Nagdlunguaq pissartaanngereerluni. Ukiorpaaluit eqqaamanngilaq ukiut qassiunersut pissartaanngereerluni pissartanngortaleqqiffia taamanikkut ukioq 2000-imi aallartippoq. Kim Løvstrøm taamanikkut arsaqataasoq ilaat maannakkut aamma taamani arsaqataasimut Jonas Hansenimut tunniuppaa Aputsiaq Jakobsenilli arsaq tiguaa Kaali Lund Mathiussenimullu tunniullugu siumut arpatassiissutigisaa. Tassa. Nukannguaq Petersen periarfissarsiorniaraluarpoq Kussammeersulli Jakob Grønvoldip arsaq anisikkaa. Nagdlunguaq ilummut nalutsisinneqarpoq Inooraq Svendsen. Nimo Thomsen. Tassa aamma pissanganartorpassuarni timersorneq imaqartarpoq, aamma timersornermut soqutigisaqartuulluni nuannersorpassuit eqqaamasassat. Suu. Aamma isiginnaartut arlarippassuarni oqaluttuassaqassagaluarput. Suu, tassa. Ui. 2000-imi Nagdlunguaq Kussallu finalereersut aamma 2001-imi Sisimiuni finalerput aamma tassani Nagdlunguaq ajugaasuulluni. Eqqaamavara uanga taamani isiginnaarpoq Meerik qulinik ukioqarlunga. Aarit. Aammalu Nagdlunguarmiut isertitsipput, Nukannguaq Petersen isertitsisoralugu Nagdlunguaq aqqanileraarpoq. Kussak maannamut suli isertitsinngitsoq. Tassa makku aamma oqaluttuassat soorlu imatut oqarsinnaanngilaa aappassuutaassasut kisianni ilaa soorlu B-67-ikkut ukiut tallimat tulleriit ajugaapput. Tamakkua tassa eqqaamaneqartussat aamma. Suu. Tassa ajunngitsorujussuugami taamatut ukiut tallimat. Annertoorujussuuvoq. Arsartartorpassuit arsallaqqissut. Aamma unammisaraluarlugit. Taava aamma uku unammisuusut oqaluttuassartaat kingumut qiviassagutsigu Nagdlunguaq 1980-ikkut ingerlaneranni ukiut sisamat tulleriisillugit pissartaanikuupput. Taava ukiut tulleriisillugit pissartaasarnerit eqqarsaatigalugit B-67 maannamut tassa klubbit oqaluttuarisaaneranni taamatut kisiartaalluni ukiut tallimat tulleriisillugit pissartaanikuuvoq, pissartaasaqattaarnerallu siorna kipisillugu IT-79 unamminermi tulliuttumi unammisuusussaq siorna pissartanngorpoq. Inooraq Svendsen Kunuutaaq Isaksenimut tunniullugu, Kunuutaaq Isaksen periarfissarsiorpoq. Nimo Thomsenimut arpatassiissutigisaa iluatsinneqanngitsoq, Angutinnguaq Petersenip maannakkut siumut Jonas Hansenimut, Jonas Hansen. Kussammiut naallerneqarmat Kussammut frispark. Aatsaaginnaq isertitsisuusup Nukannguaq Petersenip Kussamminngaanneersoq Jakob Grønvold naallermagu Kussak maannakkut frisparkertussanngorpoq. Takusinnaasagut malillugit uani assimi nuisanngikkaluartut Kussammiut arsartuisa ilaasa una unammineq naammassiniapiloortupilussuugaat, ippigisaqartut arlaqaramik, tassalu ataasiinnarmik paarlatsissamaateqarnertik pissutigalugu ippigisaqartut ataatsimik ilaaluunniit. Nimo Thomsen uani iluatsitseqqissanerpa? Ui, målmand eqquinnarlugu. Ala hattrickingaassuinnarpoq. Suli periarfissaqarpoq minutsini 15-ini. Dommeri sivitsuugallaarsimanavianngilaq. Tassa aamma timersoqatigiiffiit assigiinngitsut iluanni aamma takusartakkagut tunuliaquterpassuaqartarput, tassa ikiuuttorpassuit ilai ukiorpassuarni akissarsiutiginagu ikiuuttarput. Taavalu oorinik katersiniarnerit aallarnissamut ilaa taavalu aamma uku trådit atukkat kiatit akeqartarmata aamma tamarmik. Taamaalluni aamma tamakkorpassuit tunuliaquteqartarput, takusartakkagut taakkuinnaanngillat. Suu. Suliniutilippassuaqartarpoq. Ilaana aamma ikiuuttut saniatigut aamma immaqa aamma pingaaruteqarluinnartut taasinnaasarput. Angajoqqaat tapersersuineranniippoq. Suu. Inuusuttuaraaneranni, timersortartutut ineriartorneranni, ukiut ingerlaneranni takusarpagut angajoqqaat nuannerluinnartumik aamma tapersersuisut. Suu. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput, Jan Jensen. Nilliarrattorsuup bænkiminngaanniit. Arajutsilersoralugu tunuaniit aggersumik arajutsisaqalersoralugu. Inuttaa ernumanngeruttortoq. Suu. Kussammiut suli arsarneq naammassinissaanut akersuuterujoorput. Jonas Hansen, Kim Løvstrøm. Kussak. Tassa aamma periarfissarsiorpoq. Arsaattarnerup ingerlanerani oqaluttuarisaanermut qiviassagutti illoqarfiit inuttoorsuunngikkaluit arsaatillaqqissunik iligiinnik pilersitsisarnerat aamma ataasiarata takusarparput. Kussak eqqartoreerparput arlalippassuariarlutik finalimut annguttarnikuusut aamma pissartaasareerlutik. Aamma Qeqertarsuarmiut, Qeqertarsuaq aamma inuttoorsuunngikkaluartoq. Arsaatillaqqissorsuarnik peqortitsinikuupput. Jonas Hansen. Alianaarluni isertitsivoq. Assorsuaq isiginnaartunit nuannarineqarluni. Suu. Arsaq aqulluarlugu. Eqqaamanngilittaat oqaluttuarissuinnarsivaatut naammassippat aperilaarumaarparput. Qanga kingullermik isertitsisimanersoq inersimasut unammersuarneranni. Kusanartorujussuarmik arsaq inissippaa. Aajuna Markus Jensenip aamma nersualaarinnissummik soorlu aamma oqarfigigaa. Suu. Oqarfigisaata aajuna. Jonas Hansen. Asuluunniimmi assersuisua ukiut kingulliit årets spiller. Suu. Tassa unammersuarnerat aallartimmatali Nallunnguaq siullerpaamik isertitsiffigineqarpoq. Veteranip. Suu. Ilaanartoq veteran, suu. Aliikkusersorneqarujoorpugut. Aap. Aajuna arriillisinnerani aatsaaginnaq takoqqipparput. Uani unamminermi nummer 11-mik kiateqartup Jonas Hansenip isertitaa. Peruttulerami nummer 10 pinngitsoorsinnaagunanngilaa, nummer 10-ujuaannarnikuuvoq. Aamma Nimo Thomsen. Ui. Uani unamminermi, una unammineq aamma specialiuvoq, utoqqaanersaq målerpoq unammersuarnermi aammalu inuusunnersaq. Suu. Inooraq Svendsen periarfissarsiorpoq, Kunuutaaq Isaksen. Aammalu Kunuutaaq Isaksen isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq 12-eqarpoq. Kunuuteeqqap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Unammineq suli minutsit 10 ingerlassaaq, dommeri annerusumik sivitsuisimanavianngilaq. Kunuutaaq Isaksen. Nagdlunguarmiut. Ajoraluartumik Kim Løvstrøm aamma anivoq. Tusiappoq immaqa nujaartunngujoorluni pisimannguatsiarami, dommerinik aqutseqataasoq ilisimatissinnarlugu anivoq, taamaalillutillu Kussammiut arsaattui massakkut qulingiluaannanngorput. Suu, målmandi ilanngullugu. Suu. Qaqutigoorpoq taamatut takusaqarneq. Suu. Aappaluttuligaasoqanngitsoq. Inunnik marlunnik amigarlutik. Suu. Arsartut. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorniassallugu kingumut Jan Jensenimut, Jan Jensen aallerneqarpoq. Kina straffissanerpa? Nimo Thomsen straffertussanngortitsinermi orlutinneqarmat, straffertinneqarmat. Jan Jensen uani orlutinneqarmat. Nimo Thomsen straffertussatut toqqarneqarpoq, taamaalillunilu hattrickernissaminut periarfissarsitinneqarluni, aajuna Jan Jensenip naallerneqarnera taanna straffertussanngortitsineq apeqquserneqarsinnaanngilaq. Nimo Thomsen aappassaa Angutinnguaq Petersenimut strafferluni isertitseriarpoq. Aammalu isertillugu. Tassungarpiaavik. Taamaalilluni Nagdlunguaq 13-eqarpoq. Kussak ataaseraartoq. Aajuna arriillisinnerani takoqqipparput. Inissillualaavillugu isertitsivoq. Tassungaareermagu immaqa illuatungaanuussanasoralugu. Suu. Angutinnguaq Petersen illuatungaanut aallareeraluarami. Minutsit 82 minut 30 sekundillu ingerlareerput. Taamaalluni minutsit arfineq-marluk amigaataapput dommerillu ilassutai. Soorlu sivisuallaarnavianngilaq immaqa minutsi. Suu. Ilalaaginnassavaa. Arsaq sillimmataasoq arlaannut pisimammat arsamik aallertoqaqqaalaarallarpoq. Nagdlunguarmiut maannakkut suli tunioraapput, Inooraq Svendsen avammut tunniullugu, Nukannguaq Petersen qeqqanoorivoq. Kunuuteeraq Isaksen qeqqanoorivoq. Avammut Jens Erik Sandgrenimut arsaq pisoq. Jens Erik qeqqanoorpaa. Angutinnguup tillullugu piivissunngikkaa kia siulliuffigissanerpaa, Søren Thorning Hansen. Nagdlunguarmiunilli siulliuffigineqarput. Kunuutaaq Isaksen. Aamma takanna Angutinnguaq nukkilinnguatsiarpoq. Arsap siulliunniarfiginerani Jens Erik Sandgrenilu aporamik takanna kisianni annerusumik annersimarpasinngilaq, qujanartumik kisianni aajuna. Saneqqamigut aportikkami naluara silaannaarutigallannerup kinguneranik taamatut anersaartulaarnissamik pisariaqartitsilernersoq. Aamma masseqqereerluni maannakkut inisseqqereermat unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit tallimat amigaataapput. Unamminerup tullia arlaatigut aamma aliikkusersorneqalaarniassasugut. Aap. Unammineq una pissanganartutut taaneqarsinnaanngikkaluartoq taamaattoq aamma alutornartorsiffigivarput unammersuarnerni. Suu. Nukarlersaq angajullersarlu isertitsisuummata. Kiti Jonas Hansen ukioq manna 48-liisussaq. Suli 50 ajunnginnamiit pisinnaakasiuvoq. Suu. Kunuuteeraq misiligaluarpoq asserneqarlunilu. Kiti. Aallarussivoq. Målereerluni saamiata tungaanut. Tunniuppaa Karl Aatu Rosbach periarfissarsiorpoq. Nagdlunguarmiunilli arsaq anisinneqarpoq aamma arsaarneqarnermini anninnguatsiarpoq Karl Aatu Rosbach. Ikinnerulernissaminnut akissaqanngilaq. Maanna qulingiluaannaapput Kussammiut. Tassa aamma nalunngeqqissaanngilakka uku inatsisit ikiliartornermut tunngasut, arfineq-pingasut ataateqqusaagunanngilaat taamatut eqqaamaniarpara. Dommerinut paasiniarlualaarumaarparput. Suu. Uku aamma nalaatassaarpiarneq ajoramik taamatut ikippallaalertoqarneq. Taamaalillutik arsarneq ingerlaqqippoq Nagdlunguaq. Nemo Thomsen. Talerpiata tungaanut. Tassa unamminerni Albert Brandt dommerini ungutaani aqutsisooqataasoq paasiniaaffigilaarakku, ikinnerpaamik isersimasut arfineq-marluusinnaapput. Taakkunanngaanniit ikinnerulissagunik unammineq unitsinneqassaaq. Suu. Tassa aamma tamakkuninnga inatsiseqartarami. Aap. Inuit tallimaannarnerorsinnaannginnamik assersuutigalugu. Talerpiata tungaanut. Nummer 17. Jens Erik Sandgreen. Suu. Unammineq aallartimmalli isersimavoq taakanilu inini aamma paarilluarlugu. Suu. Kaali Lund Mathiussen anføreriat aamma unammineq aallartimmalli unammersuarnerat aallartimmatali unamminermi piffissaliunneqartoq tamakkerlugu isersimasarpoq. Suu. Bruno Jensenimut. Sandgrenikkormiut. Teqeqquaninngaanniit qeqqanoorsuartussanngorpoq minutsip aappaa avillugu inulaarlugu piffissaliunneqartumik kiserngoruppok, dommeri sivitsuugallaarsimanavianngilaq. Aamma taanna soorlu Kussammiut tassami neriuutigipajaassagaat sivitsuisoqarpallaarsimassanngitsoq. Suu. Unamminermi tulliuttuni qanoq Kussammiut inissisimassanerput, uani unamminermi sassarput tassa. Ataasiinnarmik paarlatsissamaateqarlutik taavalu aqagu aamma unamminerit aallarniutaasut naggaserlugit Kussak unammisussaalluni. Kussammiut. Tassa unamminerni aallarniutaasuni Kussaap unamminera kingulleq ullumikkut. Aqagu pilersaarutaasut malillugit Kussak arsanngiffeqareertussaavoq. Taamaattumik tassa ullut marlorujuit Kussammiut qasuersaarfissaqarput. Suu. Arfininngorpat normu niinngorniunnermi unammissallutik. Suu. Uani gruppimi kingullertut inissipput massakkut. Angutinnguaq Petersen. Tassalu minutsit 90 ingerlareerlutik. Tassalu ingerlaannaq. Siggarpoq, unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq 13-eraarluni ajugaavoq, Kussak ataaseraartoq. Unammersuarnerni angajullersaq Jonas Hansen Kiti. Kussammi isertitsisuusoq unammersuarnerni nukarlersaq Nimo Thomsen, Nagdlunguaq sinnerlugu pingasoraartoq. Taavalu tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq aallartittussaq. Tassaavoq arfineq-pingasut qeqqa aallartittussaq IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Eqaluk 54 Tasiusaminngaanneersoq. Unammissapput taakku aallartileraangat Jonas Hansenip isertitaa naggasiutigalugu takutissinnarlugu uani unamminermi malinnaanerput taamaalilluta naammassivarput unammisut tulliit aallartileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput.